Khristu sungah a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni i lungngaih khop ding le tha i lak khop dingin ah Lai Siangtho munte ahi Pilna Lai Siangtho a lian 2 a neu 17 pan 20, James laikhak a lian 3 a neu 16 pan a lian 4 a neu 3 le Marku Lai Siangtho a lian 9 a neu 10 pan 37 sung ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Messiah ahihna le gimna thuak in ah sihna thuak nading thu a nihveina a genkholhna i mu hi. Nungkal in ah Topa Jesu in ah gimna thuak nading le sih nading thu genkholh a, Peter le nungzuipite in ah tel zo lo ahih manin ah tu in ah a thak in ah a nihveina genthuahna hi. Topa Jesu pen saklam gam pan Galilee gam nawk in ah Jerusalem ah hong manawh in hong pai a, tua Jerusalem khua ah a tuak ding le a thuak ding gimnate mainawt in ah hong pai hi. Tua lai-ah Topa Jesu in ah a nungzuite thu hilh in ah mipi pha lo in ah a nungzuite bek samtuam in ah thu hilh a, mihing Tapa in ah mite khut sungah thahna thuak ding a, sihna thuak ding a, ni thum ni ciangin ah thokik ding hi ci-in ah a nihveina gen hi. Bang hangin ah Topa Jesu in ah a nihveina gen hiam cih leh, nungzuite in ah, tua nungzui 12te in ah Topa Jesu Messiah i nasep cih pen a lungsim sungah, a khuak sungah, a lungtang sungah limtakin ah kemcip in ah a bei thei lo dingin ah a tel siset ding uh, a up ding uh, a zuih ding uh le a sihpih ngam ding uh Topa Jesu in ah deih ahih manin ah telgen mahmah hi. A nungzuite pen a citak a kuhkal, a hanciam a hangsan Topa a ma ding, a si ngam zah dong dingin ah Topa Jesu in ah deih ahih manin ah teltakin ah gencian hi. Tu le Lungdamna Lai Siangtho sungah a masa penpen in ah mihing Tapa in ah mite khut sungah kipia ding a, sihna thuak in ah ni thum ni ciang thokik ding hi ci hi. Topa Jesu gimna a thuak nading le sihna a thuak nading a nihveina a genkholhna hi a, Messiah ahih manin a thuak ding thute, gimnate taisan loin, nungheisan loin ah, taimang gelmang loin ah mainawt in ah Topa Jesu pai hi. Nungzuipite in ah Messiah i masuante tel lo ahih manin ah Judah kumpi ding sem ding a, tua kumpi hong sepna panin ah eite in ah panmun ngah ding hi hang cih lametna nei ahih manun ah Topa Jesu gimthuakna gente tel loin zong za kik nuam loin ah zong za pahpah nuam khol lo hi. Amau lametna tawh kilehbulh hi. Kitheihmawh bawl in ah Topa Jesu thugente a tel lo uh hangin zong dong kik lo uh hi. Ahi zongin ah tua Messiah thu sangin ah nungzuite in ah a lunglut zawk le a lamet zawk thu om a, tua pen bang hiam cih leh nungzuipite lampi ah a kikup thu hi. Tua in ah ei teng lakah kua lian pen ding cih kikupna hi. A thulu pen hoih mahmah hi. A lian pen ding kua hi ding a, thunei pen kua hi ding a, Topa Jesu taklam le veilamah a tutkhuan a ngah dingte kuate hi ding hiam cih pen nungzuipite i lunggulh mahmah le amau i a kikup bulpi pen uh ahi hi. A thu in en le hangin ah thangah huai hi, lawp huai hi. Ei teng lakah kua lian pen ding, kuan thu nei pen ding. Topa Jesu in Judah kumpi hong sep takteh ei teng pen thulian, thunei pen, ulian pente hi ding, ukna, aana, vang teng, mindanna teng nungah hauhna nangawn in hong zui lai ding a, ci-in ah amau adingin ah lawp huai mahmah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tua amau kikup thu za napi in ah kuppih lo hi. Topa Jesu in ah a nungzuite thu a hilh ciang den in bang kikum nei uh a ci-in dong kik pan a, a kikup uh thute pen Topa Jesu in ah thei hi. Thakhat thu in ah, ei nu tua bang hi lo e, tua bang kikum lo ding, tua bang thei lo ding ci-in ah Topa Jesu in ah thu hilh pah saisai lo hi. Khat veivei ciangin ah uliante, tungsiahte, makaite in ah thu khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh ah gel pakpak lo a, khensat pakpak lo a om takteh, pawlkhat in ah thu khensat ngam lo maw, sem ngam lo maw, gen ngam lo maw, gel ngam lo maw ci-in ah kivui phan thei a. Ahi zongin ah a hun tung nai lo ahih manin ah gen lo a om khinkhian zong ki-om thei hi cih pen tuni Topa Jesu le a nungzuipite lak panin ah kimu thei hi. Thumna, Topa Jesu in a nungzuite thu hilh hi. Note lakah a lian pen kua hi nuteh, hih pa hi ding hi, tua pa hi ding hi cih gen lo a, a lian pen a utte na, midangte na sepsak ding ci. Ambition of rule to ambition of service ci-in ah, midangte adinga sepnopna lungsim neihna tawh Topa Jesu in ah laihsak hi. Na ngaihsutna limlim uh khel photphot ni. A lian pen cih sangin ah midangte na a sepsak pen cih tawh i kei kipan ding hi hang. I masuan pen vangliatna, minthanna, hauhna cihte hi lo a, midangte ading sepsak ding, a kisamte, a cimawhte, mipi noptuam nadingin ah sepsak ding cihna tawh a kipan dingte hi hang ci hi. Topa Jesu in ah gimthuakna le sihna, mipi adingin ah, mi tampi adingin ah gimthuakna le sihna pen gualzawhna le minthanna i kongkhak lampi hi ci-in ah Topa Jesu in a nungzuite hilh hi. Ei muhna ah, mihingte muhna ah minthanna, vangliatna, ukna neihna pen ei adingin ah gualzawhna lianpi khat in ah mu hi hang. Ahi zongin ah Topa Jesu i lampi, Messiah i lampi tawh kilehbulh hi cih Topa Jesu in ah hong hilhcian hi. Thuneihna sangin ah midangte khualna lungsim neih ding Topa Jesu in ah deihzaw hi. Power neihna sangin ah authority neihte kizahtak zaw hi ci hi. Bang hangin ah power neite kizahtak lo hiam? Power neite in ah a power lakin ah a meng pia in ah mi sawl ziauziau a, mi zawhthawh thei hi. Amau pen kizahtak lo in ah kikihta hi ci hi. Ahi zongin ah authority i cih awza, aana neihna, thuneihna lian taktak pen, tua thuneihna a neih takpite in ah mipite le midangte i phattuam nadingin ah lungsim cihtakna tawh, lungsim siangtho tawh, itna tawh, deihsakna le thukhualna tawh sem ahih manin ah tuate kizahtak in ah kikihta lo hi ci hi. A taktakin ah en le hangin ah midang khual a, mi tampi takte ading deihsakna tawh ama angsung a nusia mi pen ulian makai pen tawm mahmah kha ding hi. A tua bangin ah ulian makaite in tua bang lungsim nei leh gal kido lo dia, buaina gam sungah ahi zongin, u le nau sungah, khua le tui ah ahi zongin, biakna sungah ahi zongin ah buaina tampi tak a lulu in ah bei ding hi. Tua aana neihna le thuneihnate sangin ah Topa Jesu in ah midangte ading sepnopna lungsim neihna, hanciam nopna lungsim neihna pen a nungzui mite tungah limtakin ah a lungtang tawngah gelhsak nuam ahih manin ah Topa Jesu in ah hih banga thu a hilh ahi hi. Tanglai in ah mipil tampi, mipilte in ah bang na gen hiam cih leh, midangte adingin ah ama angsung nusia lianga a sem ding mi tawm mahmah a, ahi zongin ah tua bang mi a om sunsun pen mipi in ah cikmah in ah mangngilh lo hi. Mipite in ah ciamteh sitset hi ci hi. Tanglai in ah Greek mite tangthu khat om hi. Sparta a kici gam neu khat pen a uk dingin ah kumpipa in ah pasal tingteng, pilna, siamna, thahatna tawh a kidim mi 300 teel dingin ah gel hi. Tua mi 300 a teelna ding lakah, candidate in ah a kiteel ding lakah sayen a pia mi tampi tak om a, tuate lakah zong Pedarotes a kici mipa khat pai hi. Kumpite in ah mi 300 a teel takteh tua pa min pa kihel nawn lo. Tua pa min a kihel loh tak ciangin ah a lawmpa khat in ama kiangah va pai in ah, lawm, bangbang ahi zongin ah bangzah takin na pil a na siam a, bangzah takin ah na cim phial zongin ah nang min pen hih 300 lakah kihel kei khong ei, sorry mahmah ei, ci-in ah a hehnem dan khat in ah, lawmpa pen ciamnuih bawl in ah tua bangin ah za go hi. Ahi zongin ah tua Quadratus a kici pan ah tua a lawmpa bangci in ah dawng kik hiam cih leh, lawm aw, tuni in ah mi 300 min sayin lakah kei min a pah loh pen kei angtang mahmah ing. Bang hiam cih leh kei sanga tei zaw, kei sanga pil zaw, kei sanga nasem zo zaw ding mi 300 bang kei mai-ah om ahih manin ah tuate mipil tampi tak, misiam tampi tak om hi cih pen kilang ahih manin ah ken mun ka ngah sang tuate nang ngah leh i gam khangto ding a, mipil tampi tak nei hi hang cih zong kimu ahih manin ah ka lungdam mahmah, ka lungkim mahmah hi ci-in ah dawng kik hi. Ahi zongin ah a tawpna ah tua mi teng lakah damdam damdam in ah kihaito, kihaito, kihaito in ah a tawpna takteh bang kimukhia hiam cih leh tua pan ah Quadratus a kici pan ah ama mun deihna, midangte i mun ngah ding hazatna, ama angsung zonna lungsim om het lo in ah midangte in tua banga mun a ngah theih ding pen aman lungdampih a kipakpih ahih manin ah amah pen tua lai-ah ukpi dingin ah kilehtel kik bilbel hi ci hi. Gamvai, biakna vai, u le nau vai, khua le tui vai, pawlpi vai tuamtuamte ah buaina nengneng a om tampi takte tu laitaka i kim i pam a thupiangte en taktak le hangin ah angsung ding sangin ah mipi tangpi tangta ding deihsakna lungsim makai uliante in a nei hi leh hih buaina tampi tak pen amah le amah in a hong veng ding tampi tak om kha ding hi. A lina ah ngimna le tupna kician le a picing lo ngimna tupna ci hi. Topa Jesu in ah a nungzuipite i ngimna tupna pen a picing ngimna tupna hi lo cih thei ahih manin ah hilhcian nuam hi. Tua a hilhcian nuamna naupang khat a pi bawlte tawh genteh hi. Kei min tawh naupang khat a pi bawl a, a thupisak mi khat peuh in ah kei hong pi bawl ahi hi ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuipite hilh hi. Naupang cih pen inn sungah thu kidong lo ding hi. Ama thugente zong kingai khol lo ding hi. Thuneihna om lo, kikuppih theih ding aana nei lo. Ahi zongin ah amah tuate hangin ah heh lo hi. Naupang ahih manin ah deih hau in ah kisap zong hau thei hi. Tua hi in ah tua naupang bang mite a pi bawlte a cih tak ciangin ah kisapna a haute, haksatna a tuakte, huh dinga a kilawmte, a huhte cihna hi. Lam khat panin ah en leng in ah tua naupang pen naupang ahih manin ah naupang ahihna tawh lungkim a, kei innkuan sungah thu nei ding, kei thu mang un, kei deihna bang zui ni cih teltal lungsim nei lo hi. Tua ahih manin ah ei hong kidot kei a, hong kikuppih kei a, ei hong kitheisak kei leh khasiat ding hi lo hi cih pen tua naupang in tel sisel hi. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah tua bang lungsim siangtho le lungsim picing a nei ding tawmtawm in ah hong bei semsem ta a, min le vang le thu le late kideih tek in ah kikam tek pian hi. Tua ahih manin ah a kitangsam mite panpihna pen Topa'n a thukimpih thu ahi hi. Topa Jesu mahmah in ah tupna ngimna kician a cih ciangin ah kim le pam ah midangte tungah a kitangsamte a dingin ah huh thei ding hi. A tawpna ci le hangin ah i Topa Jesu mahmah in ah a kitangsam mite, gupkhiatna a kitangsam mite a dingin ah ama nuntakna pia in ah sihna a thuak ding hi a, tua lampi tua bangah a kitangsam mite a dingin ah nuntakna pia ngam zah dong dingin ah nungzuite lungtang sung le a khuak sungah Topa Jesu in ah a cian den dingin ah thu a hilhna ahi hi. Tua ahih manin ah mi tungah na bawlte na bawl bangin nang tungah hong kibawl ding ci ahi zongin, na bawl bangin na at ding hi ci ahi zongin ah, Mate Lai Siangtho 25 a neu 40 ahi zong, Galatia lian 6 a neu 7 pan 8 Lai Siangtho munte ah kimu hi. Midangte tungah deihsakna le itna lungsim tawh thupha bawlna, service, nasepsakna pen i Topa Jesu in ah ulian a suak dingte i nasep hi ci-in ah hong thuhilh hi. Lai Siangtho masa Pilna laibu pen Topa Jesu hong pai ma BC 50 lai in ah, Egypt gam Alexandria khua a ki-at hi. Tua hun lai in ah Egypt mite bek hi lo in ah Judah mite nangawn pen Rome kumpi uk sung khuapi tuamtuam ah kithehthang mang in ah, a kithehthang Judah mite ci-in ah Lai Siangtho ah kiciamteh hi. Amau omna khua le tuite i gamtat zia, luhek ziate zui in ah, Pasian, a nungta Pasian a biakna pan un ah lawki suakin, thuman thutak nungtakpih nawn lo in ah, a ut bang un ah a gamta ziazua Judah mi tampi tak om hi. Tua hun laitakin ah kimawlna kithupisak a, tua kimawlna tawh kisai in ah mun ngah theih nading, legislation selected a pa theih nading in ah, biaknate laih in ah, thuman thutak nuntaknate laih in ah, amau i kalsuan zia a kisia ziazua Judah mite lakah tampi tak om ci hi. Tua ahih manin ah tua migilote in ah, tua midiktat lote in ah thusia pawi in ah, hangsan mahmah hi ci hi. Tua ahih manin ah Judah mite i upna le Pasian, nungta Pasian a zui mite pen amaute in ah tua biakna a nusia a taisan a, lawki a suakte in ah elbawl in ah, ciamnuih bawl in ah, zawhthawh in ah, galbawl in ah, pawlkhat bang that lai hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho sim masakna sungah thuman mi hoih a kicipa en dih ni, hong bangci diam? A Pasian in hon ding ci hi. A maizum huai gimna sihna tawh sisak ni cih dongin ah Lai Siangtho sungah migilote kampaunate, tuni Lai Siangtho masa sungah i mu hi. Lai Siangtho nihna ah James laikhakna a lian 3 a neu 16 pan a lian 4 a neu 3na ciangah i et tak ciangin ah enna le huaihamnate in ah buaina le siatnate piangsak hi. Enna le huaihamnate in ah siatna le buaina tampi tak piangsak hi. Pilna in ah a tung pana, vantung pana hong pai pilna in ah siangtho hi. Mi deidanna nei lo hi. Kilemna piangsak hi. Kitotnate vengsak hi ci-in ah, hong hilh hi. Na deih luatna, duhop huaiham luatnate in ah kitotna piangsak a, kisam napi in ah, deih hau napi in ah Pasian kiangah ngen nuam loin, a ngen zongin ah a lungsim sungah angsung lungsim bek om ahih manin ah tua a ngente zong Pasian in a piak loh hon khat om hi ci-in ah Lai Siangtho nihna in ah hong hilh hi. Tua hi leh tuni-a i zak Lai Siangtho kammal tungtawnin ah bang mu hiam cih leh Lai Siangtho masa sungah nidang Judah hunte, Judah te hun lai-in ah migilo tampi tak, Judah mite lawki a suak tampi tak om a, tuate in ah thuman mite le Pasian a zahtakte langpang hi cih pen kimu hi. Topa Jesu singlamteh tungah kikhai laitakin a veilama kikhai pan zong tua lungsim nei lai ahih manin ah, nang Pasian tapa, nang le nang kihon ve, na Pasian kihonsak ve, tua khit ciang kei zong hong hon ve ci-in ah, ciamnuih bawlin ah zahko lai hi. Lai Siangtho nihna in ah Khristian nuntakna picing nuntak ding hong thuhilh a, enna huaihamnate in ah siatna le buainate piangsak a, pilna in ah deidanna nei lo in ah kilemna piangsak hi ci hi. Topa Jesu in ah ama sih ding thu a gen ciangin ah nungzuipite in ah tel lo a, nungzuipite telnop thu in ah vantung gamah Topa Jesu ukna gamah Judah kumpi in a om ciangin ah kua lian pen ding, Topa Jesu ukna gamah kua lian pen ding cih pen amau i lunggulhna, amau telnop thu ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah ka nungzuite in ah a lian pen a suak nuamte in ah midangte adingin ah na sepsak un. Midangte adingin ah, midang tampi phattuam nadingin ah genthei haksatna thuakna in ah minthanna kongpi ahi hi ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuite hong hilh hi. Ei Topa Jesu nungzui, thuzui Khristiante in zong tuni in ah hih Lai Siangtho kammalte tungtawnin ah i nuntaknate kipuahpha a, Topa thupha tawh a picing Khristian nuntakna a nuntakpih dingin ah a za a ngai mimal khat ciat tungah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen.